Ukungafumaneki kweziphumo zovavanyo lwe-DNA kwiziko lenzululwazi kungumqobo kumaxhoba ezesondo njengokudlwengulwa afuna ubulungisa. Nangona kunjalo, umphathiswa wamapolisa uthi noko ukhona umehluko ekulindeni iziphumo. We have cut that to 71 January. We expect to deal with the backlog. Nangona kunjalo awuqini ncam umnqwazi kwabanye ngelithi amanani adala ukudideka. Is this the ring fence number they're referring to, or is this the entire number of the backlog? Getting to a 0 point in January, is that only in respect of the ring fence figure? So the expectations from the public are, when you make those announcements, that there are simply no more DNA samples in backlog by January, and I don't think this is possible. So let's have clarity. We don't need to all fight about this. They are making progress, which is wonderful to hear. But maybe we have a dashboard like we did with COVID, where they actually separate the different figures from the entire backlog. Kwisinyanzeliso sokuba mawacaciswa amanani oyamene nokuxhatshazwa ngokwesondo, umphathiswa Cele akafunanga kukhomba ngqo emhloleni ngelithi iziphumo zeDNA sezincedile kumatyala amaninzi asenkundleni. About 15,900 of them have helped us to link the perpetrators to those particular crimes. But we have other 9,000 that we are banking because we haven't found the perpetrator. There are 16,078 cases that have been fast-tracked, and we have together worked with the NPA. uMnumzana Cele kwaqinisekisa ukuba uza kuthatyathwa amanyathelo aqatha ukuqinisekisa ukuba amagosa ayaphenduliswa ngezenzo zawo. Kwelinye icala, iingcaphephe kunye namatshantliziyo anyanzelisa ukuba iziphumo zeDNA zifakwe kwiinkukacha manani zolwaphulo-mthetho ezikhutshwa rhoqo ngekota.